Halo teman-teman, di sini kakak sudah memarkirkan truk olengnya teman-teman. Nah, sebelum kita mengangkut semua hewan di sana, bantu kakak yuk untuk mengembangkan channel ini dengan cara di subscribe ya teman-teman, dan nyalakan lonceng notifikasinya. Sekarang ayo kita mulai teman-teman. Kita mulai dari sini dulu teman-teman. Wih, ada kelinci teman-teman. Wah, kelincinya berwarna putih ya. Kelinci ini suka dipelihara teman-teman. Wah, mantap sekali ya teman-teman. Kita simpan di gerbongnya teman-teman. Wadidaw, ada sapi teman-teman. Wah, sapi ini berwarna merah ya. Wah, besar sekali ya sapinya. Dia ini termasuk hewan ternak teman-teman. Wah, bagus ya. Kita simpan di gerbongnya teman-teman. Widih. Ada Cungkingosaurus teman-teman. Cungkingosaurus ini sudah punah teman-teman. Badannya ini penuh duri ya. Wah, mantap. Kita simpan di gerbongnya teman-teman. Lanjut lagi teman-teman. Wadidaw, ada harimau teman-teman. Wah, harimau ini mempunyai gigi yang tajam ya. Dia ini makan daging teman-teman. Wah, mantap sekali ya teman-teman. Kita simpan di gerbongnya teman-teman. Lanjut teman-teman. Wah, ada macan tutul teman-teman. Macan tutul ini ciri khasnya ada totol-totol di badannya teman-teman. Wah, keren sekali ya teman-teman. Kita simpan di gerbongnya teman-teman. Lanjut teman-teman.
Wadidaw, wadidaw. Ada gurita teman-teman. Gurita ini memiliki 8 tentakel teman-teman. Dia ini hidupnya di laut. Wah, mantap sekali teman-teman. Kita simpan di gerbongnya teman-teman. Lanjut teman-teman. Widih, widih. Ada Apatosaurus teman-teman. Apatosaurus ini sudah lama punah teman-teman. Wah, kasihan sekali ya teman-teman. Kita simpan di gerbongnya teman-teman. Lanjut teman-teman. Widih, widih. Ada ikan pari teman-teman. Wah, ikan pari ini hidupnya di laut teman-teman. Wah, mantap sekali ya. Kita simpan di gerbongnya teman-teman. Lanjut teman-teman. Wadidaw, wadidaw. Ada anak gajah teman-teman. Anak gajahnya kecil dan mungil ya. Wah, lucu sekali ya teman-teman. Kita simpan di gerbongnya teman-teman. Lanjut teman-teman. Wadidaw, ada sapi lagi teman-teman. Sapi yang ini warnanya biru. Wah, bagus sekali ya teman-teman. Kita simpan di gerbongnya teman-teman. Wih, wih, wih. Ada 2 anak bebek teman-teman. Wah, 2 anak bebeknya lucu-lucu ya. Kita langsung simpan di gerbongnya teman-teman. Wadidaw, ada kuda teman-teman. Wah, kudanya besar sekali ya teman-teman. Kita simpan di gerbongnya teman-teman. Cal guram cal. Teman-teman, kalian dengar suara hewan lagi gak teman-teman? Suara hewannya berasal dari rumah-rumah ini teman-teman. Suara hewannya kayaknya dari rumah ini deh teman-teman. Ayo kita periksa teman-teman. Wih, ternyata benar kan teman-teman? Ada suara hewan lagi teman-teman. Yang ini namanya domba. Domba ini memiliki bulu yang galing ya teman-teman. Wah, keren sekali ya. Kita simpan di gerbongnya teman-teman. Nah. Semua hewan sudah kita angkut semua teman-teman. Sekarang kakak mau pulang dulu ya teman-teman. Sampai jumpa lagi. Bye-bye.